J'étais une plante, et je manquais d'eau dans une capitale intestine et son métro où ses couleurs tentaculaires hissaient ses graves comme des drapeaux. J'étais à la recherche de lumière en espérant absorber ses rayons, mais le soleil demeurait un mystère, il semblait avoir disparu de l'horizon. Alors je me suis liée aux nuages grisâtres et j'observais leur lent mouvement. J'aurais tant souhaité qu'ils défilent avec hâte ou qu'ils décident d'arroser les petites gens. Oui, une pluie battante venant effacer tous les regards factices, stoppant net le mouvement de ces automates, laissant fleurir un peu d'altruisme. Je voulais que l'air chaud et froid se rencontrent et puis percutent tous les esprits. Et soudain, quand l'orage gronde, la bêtise humaine d'elle-même s'essuie. Oui, celle qui est faite d'idées préconçues aussi vaporeuses que de la fumée, mais qui s'immiscent à nos insus et foudroient les mentalités. Mais je suis pas née carnivore et n'ai pu couper le souffle à cette bestialité. Elle a fini par boucher mes stomates, mes pores, jusqu'à m'empêcher de m'oxygéner. Alors je me suis fondue dans la masse, où seuls des cactus se dressaient. Leurs piquants ils m'ont cassé, leur désert intellectuel achevé. Pourtant, j'ai essayé de percer le béton parce que moi aussi je voulais une petite place. Mais les buildings s'élevaient à coups de construction, réduisant ainsi mon moindre espace. J'ai même fomenté un coup d'éclat végétal qui pousserait entre chaque pavé. À plusieurs, je m'étais dit qu'on pouvait envahir la capitale et soulever tous ces trottoirs bétonnés. Mais peut-être que j'aurais pu y croire. Si j'avais eu un jardinier, il m'aurait arrosé un peu matin et soir et comme le lierre, je me serais développée. Mais non. Je crois que j'étais trop nature et que la ville a pris le dessus. Rythmée par les va-et-vient des voitures, moi je me voyais juste courir pieds nus. Et non, je suis restée plantée là dans cette capitale intestine et son labyrinthe de métro. Finalement, j'étais qu'une clandestine. Alors la ville avait le goût d'automne pour moi presque toute l'année. Autant de feuilles mortes recouvraient le sol que d'âmes semblées perdues dans une forêt. La solitude a fini par me faner. Et c'est dans le tourbillon de mes pensées qui sont embrasées dans une fournaise. De toute façon, mes feuilles avaient jauni avant la fin de l'été. J'ai fini par élire domicile au Père-Lachaise. Mais je suis plus seule. À présent, mes potes et moi, on voit passer le temps. Je repose au jardin des souvenirs, là où la pelouse ne semble jamais vieillir. J'accueille les prières des familles et curieux passants, car dans l'au-delà, nous sommes tous égaux, tous grands. Et la nuit tombée, quand Kardec tient la table ronde, de Bizet à Colette, nous refaisons le monde. Je suis heureuse aujourd'hui, je suis le vent qui souffle à travers branches. Quand Edith égaye de ses chants, maintenant peu importe que le temps change. Mon âme s'envole, s'élève quand Chopin appelle le printemps.